Bonjour les étudiants, bonjour les stagiaires de commerce. Cette vidéo, Inch'Allah, on va voir l'exercice de l'évaluation de la taille d'une équipe commerciale. Modèle management de la force de vente. Maintenant, le domaine Picard actuellement très présent sur le marché régional de la grande distribution, souhaite se développer sur le marché national et en particulier s'attaquer au secteur du bassin parisien et à l'est de la France. L'entreprise entend également renforcer sa position régionale et intensifier ses efforts commerciaux en direction des centrales d'achat et des anciennes où ces produits ne sont pas encore référencés. L'entreprise entend se tourner vers certains pays, Belgique, Allemagne, Espagne, Grande-Bretagne. Actuellement, M. Zakaria considère que le nombre de visites par an consacrées à chaque point de vente est insuffisant. En ce qui concerne l'activité de Mr Hassan, unique commercial de la société, vous disposez des informations suivantes. Maintenant, nombre de jours de travail par an, 220 jours. Amplitude. Horaire par jour de travail من 9 الصباح حتى 8 العشية. Donc يخدم من 9 حتى 8. Temps moyen consacré au transport par jour 3 heures. Temps moyen consacré au repas de midi 2 heures. Durée moyenne des visites clients 45 minutes. En tenant compte des congés payés, de la présence sur des salons, du temps de formation des absences personnelles, le travail du commercial se répartit sur 44 semaines. يعني ديجا هما صافي نقصو لنا لي سومين ديال الكونجي وديال لي صالون ديال الفورماسيون ديال لي زابسون بقاتلنا 44 semaines consacrées aux visites. Maintenant, le lundi matin est consacré au travail administratif, aux réunions et à la préparation de visites. La rémunération dépend des éléments suivants. Salaire fixe 950 € par mois. Prime annuelle 2300 €. Indemnité de repas par jour itinérant 800 €. Le lundi, l'indemnité de repas n'est pas versée car la matinée est consacrée à la prise de rendez-vous. Distance moyenne parcourue par an 53,000 km. Charge sociale 50%. Indemnité kilométrique 0,30 € du kilomètre. Donc les questions: combien de visites annuelles peuvent-ils être actuellement effectuées par Mr Hassan? Calculez le coût moyen d'une visite de Mr Hassan. Question 3. Pourrez-vous satisfaire à vous seuls les exigences de Mr Zakaria qui souhaite que si 1500 points de vente soient visités 4 fois par an? Justifiez votre réponse et apportez d'éventuelles propositions. Quelles propositions faites-vous à M. Zakaria pour répondre à son objectif? Donc نحاولوا نخدموا التمرين ونشرحوا كل حاجة. Donc question 1. Combien de visites annuelles peuvent-ils être actuellement effectuées par Mr Hassan? يعني نحسبوا نمبر د فيزيت اللي كيدير لنا هذا مستر حسن. دونك غادي نحتاجو كاع هاد المعطيات لازم. دونك عندنا اول حاجه نومبر السومين هو 44. عندنا بلي كيخدم نومبر دو جور دو طرافاي باغ اون هو 220 جور. امبليتيود اوغير باغ جور يعني كيخدم من 9 حتى ل 8، 9 الصباح حتى ل 8 العشيه. عندنا 3 السوايع كيخسرها بالنسبه للترونسبور، كيخسر ساعتين في لي غوبا. لا ديغي مويا دو فيزيت هو 45 مينوت. دونك شنو غادي نديرو؟ عندنا كذلك هنا الا لاحظتو لو لاندي هي ردوا لها البال، لو لاندي ماتا اي كونساكري او ترافاي ادمينستراتيف. يعني هاد لاندي هذا مكيكونش مكونساكري مع لي كليون، يعني متخصصه ترافاي ادمينستراتيف. عندنا بلي كيخدم 44 سيمانه، يعني جاتها مثلا 0,5 جوغ في السيمانه. دونك كنضربو 0,5 في 44 كتعطينا 22 جوغ اللي هي ديال
اللي كيكون كونساكري او ترافاي ادمينستراتيف في العام. دونك كيفاش الجواب؟ دونك maintenant nombre de semaines consacrées aux visites هو 44 سيمانة. nombre de jours consacrés aux visites par an هو قالك كيخدم 220 جور في العام، كنقصو منها لي جور ديال ادمينستراتيف. دونك درنا 44 مضروبة 0.5 دونك 220 ناقص 22 عطاتنا 198 جور باغ an. Nombre d'heures consacrées aux visites par an. On a la durée de travail par jour et maintenant مثلا إلا بغيت تحسبوها من 9 حتى ل 8 أولا ديرو 20 ناقص 9 غتعطينا 11 ساعة. دونك إلا حسبنا من 9 حتى ل 8 غادي نلقاو 11 ساعة. دونك nombre d'heures consacrées aux visites غادي ناخدو 198 غادي نضربوها 198 جوغ غنضربوها بين قوسين 11 ساعة ناقص 3 سوايع ديال ترونسبور ناقص ساعتين ديال لي غوبا باش كنلقاو نومبر دو كونساكري او فيزيت. دونك عطاتنا 1188 اور باغ an. Donc nombre de visites annuelles qui réalisent par Mr Hassan et on a la durée d'une visite est 45 minutes اللي هي عطاونا هنا سوا 0.75 ساعة، هي 0.75 heure. دونك غادي ناخدو nombre d'heures de travail par an عفوا nombre d'heures consacrées aux visites par an مقسوم على la durée d'une visite اللي هي 0.75 دونك عطاتنا 1584 visites par an. Question 2. Calculer le coût moyen d'une visite de Mr Hassan. دونك عطاتنا سالير فيكس 950 كنضربوه في 12 كتعطينا 11400. بريم عطنا 2300. شارج سوسيال كنحسبو من سالير فيكس بليس بريم بليس كوميسيون. دونك معطناش كوميسيون معطيات دونك كناخدو 11400 زائد 2300 مضروبة في 50% عطاتنا 6850 اورو. انديمنيتي دو غوبا درنا 220 ناقص 44. علاش درنا ناقص 44؟ عطاونا لو لاندي لانديمنيتي دو غوبا ني با فيغزي يعني ما غاديش يشدها هاد لاندي. دونك حنا عندنا 44 سيمانة يعني شحال جاتها من لاندي غتلقاو 44 جوغ. دونك درنا 220 جوغ اللي كيخدم في العام كنقصو منها 44 جوغ عطاتنا داكشي اللي عطانا كنضربوه في 8 عطاتنا 1440. انديمنيتي كيلومتر دونك عندنا 0.3 اورو باغ كيلومتر وعندنا حنا بلي كيدير 53000 كيلومتر دونك 0.3 مضروبة 53000 عطاتنا 15900. دونك لو كو توتال ديال مستر حسن هو 37890 ولكن الكيستيون قالك كالكولي لو كو دون فيزيت. دونك كناخدو كو توتال ديال الريمونيغاسيون ديال مستر حسن كنقسموها على نومبر د فيزيت اللي كيدير في العام اللي هو 1584 عطاتنا 23.92 اورو. دونك هذا هو الكو دون فيزيت. كيستيون 3 قالك pourrez-vous satisfaire à vous seul les exigences de Mr زكريا qui souhaite que si 1500 points de vente يعني كي العقل غادي يدير واحد 1500 points de vente قالك فيزيتي 4 fois par an يعني هاد 1500 كيدير لنا واحد الفيزيت ديال 4 الخطرات في العام. قالك justifie votre réponse et apportez d'éventuelles propositions. Quelles propositions faites-vous à Mr زكريا pour répondre à son objectif. دونك مستر زكريا كيعتقد بلي انه غادي يحقق واحد 1500 بوان دو فون كيديروا لنا 4 فيزيت باغ اون اللي جاتها 4 مضروبه في 1500 كتعطينا 6000 فيزيت يعني طلب منا نعطيو واحد البوزيسيون باش تكون اولا باش نديرو هاد 6000 فيزيت. دونك شنو كنديرو؟ اول حاجه قلنا نومبر دو فيزيت توتال هو 1500 مضروبه في 4 عطاتنا 6000 فيزيت باغ اون
on a un vendeur réalise par an 1584 visites. Donc, nombre de vendeurs pour réaliser des visites des points de vente est 6000 مقسومة على 1584 عطاتنا 3.79 سواء 4 فوندور. يعني غادي خصنا 4 فوندور، عفوا ماشي 4 فوندور لقاش ديجا عندنا حنا واحد، دونك غادي نحتاجو 3 ديال لي فوندور. يعني كيل بروبوزيسيون غنقولو دونك il faut ajouter 3 فوندور، يعني هاد 3 فوندور زائد مع الفوندور اللي عندنا ديال اللي هو مستر حسن غادي يحققوا لنا هاد 6000 فيزيت باغ أون. دونك هذا هو الجواب ديال هاد اكزرسيس ديال ايفالياسيون دو لا تاي دون ايكيب كوميرسيال. دونك راه ديجا تحطات في فان موديل، انه الا مشات تعاود تحط غادي تكون عندكم بعدا على الاقل كيفاش كيتخدم. دونك هما الا مشاو دارو غادي يبدلو غير المعطيات، يعني على الاقل نتوما تكونوا فاهمين كيفاش كيتخدم بحال هاد ليكزرسيس.